para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalagan ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon sa imo, partner. Maray na pagkahapon, partner. Maray na hapon sa gabos sa mga paraantabay. Sa bagong aga, partner, ang Pilipinas naka-resibe ng sobra 2.1 milyones na doses kan Moderna COVID-19 vaccine and sobra man sa 660,000 o 660,000 na doses ning AstraZeneca COVID vaccine. Oo, kasabagong alas 9:35 ning pag-aaga, ang mga nasabing supply kang bakuna, partner nag-abot kasabago sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 via flight C1701. Ang total kan Moderna na nasa 1,384,280 madumanda ini sa national government, while ining 747,860 na doses mapapaduman man ini sa mga private sector. Yan ang sinabi kan National Task Force Against COVID-19. Oo, ito naman, partner, pala na 61,100 na AstraZeneca doses makakaduman man sa private sector. Correct. 'Di ba? And 22.6 milyones na Pilipino o 29.37% kang target population ang fully vaccinated naman po. Base po yan sa datos na ipinaluwas kang National Task Force Against COVID-19. Yes. Sa paagi ka ni partner, madali na kita duman sa pinag-aapod niya to na herd immunity. Correct. Ha? Milyones na ang nag-abot sa tuya. Sa mga naka-antabay-tabi sa tuyang Facebook Live, ayan, mahihiling niya to dyan sa tuyang monitor. Sige na. Sa mga day pa na bakunahan, Magpabakuna na po pabakuna na kita. Yes, oo. Dahilan kay ni partner na padagos man ang pag-abot kang supply kang bakuna digdi sa tuya sa nasyon, nagpahayag man ni pagtubod o confidence, partner, ang gobyerno nasyonal na mautob itong target baga, itong target ninda na porsyento kang mabakunahan, 50% to 70% kang target population ngunya na taon na 2021. Correct. Naglaog kang 2022, date na sana. No? Yes. Date na sana. Sabi nga ni, konting kembot na lang, partner. Maray na pagkahapon sa gabos natin mga paraantabay. Luzon, Visayas, Mindanao. Aldaw na naman ng Biyernes. Partner, TGIF. Yes. Thank God it's Friday. Thank God it's weekend. Thank God we're fine. Diba? Correct. Yan. Sa giraray po nito kaming mga kakaibanan, ngunya na aldaw ng Biyernes para sa programang Usapang Pamilya. Kami po, o ako po, si Kuya A. Ini man po si Jenny Balyaran and welcome sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Live kita kunyan, partner, sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento. Suwestyon o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Say present sa mga nag-review nyo na pagkahapon. Present! Sa mga textmates naman, kung ikaw po ka morning concern sa buhay, concern sa pamilya, Oo. concern sa palibot, pwede po ka mo mag-text sa satuyang text line 0927-3980
0955. Pwede man sa 0938-891-5475. Or pwede po nindong i-comment dyan sa statuyang Facebook Oo. Live, DZGB News Online. Correct. Sige. Si Joseph Nares, nagahiling all the Opo. way from Ginobatan, Albay. Wow. Hello, Mandakay. John Paul Mendoza, Kang Tabaco City. Nakatutok ko niya na pagkahapon. And si Engineer Irish Esquel Samuñano, Kang NGCP. Yun. Okay. Sige. Brown out digdi sa sato. Oh, brown out. Hello, APEC. Yeah. May advisory. Ikuha partner na May advisory, syempre. Naghahapot kaya so iba, Mm-mm. nata ngaya brown out. Di ngaya kami makakahiling kang live ngaya nindo. Okay. At Kaya, naka-schedule po ining power interruption ngunya na aldaw. Ano, sa mga naghahapot, supposedly from 8 to 5 p.m. 8 a.m. to 5 p.m. oo, Ah, Ruhalawig. Yes, bita ano feeder 1 and bita ano feeder 2. Yan ha. So siguro ko aram naman labi nindo kung sa inyo kapag ako sa saro-saron tayo ng mga barangay na ni. Matapos Maubos ang na programa. tong oras. Maubos na tong oras. Okay. Correct. Hanggang alas 5 sa mga Yes. nakakamati po ng brownout ngunyan, hanggang alas 5 po. Ano, actually Oo. kasaba ko ngani mga quarter to 9 na nag puon sa brownout. Iyo. Ano yan, medyo mauran-uran o baka trabaho kan sa tuya ng mga pag-iriba dyan sa APEC. Di ko ta madadagos kung nagpadagos oras. Pero Oo. nagpundo sa oras, so padagos Padagos. so trabaho din da. Padagos mo sa brownout sa tuya digdi. Oo, Ah, pero bentahe partner ta, malipot-lipot mo niya na aldaw. Yes, maray nga Di ni. kita mapapagal ka kapaypay. Maray nga ni. No? Ano daw ang Yes. rason? Line clearing. Updating of primary lines or updating ang primary lines na mga nasabing areang apektado. Okay. Sige. Public service mo lang kita, partner. Pinapaisitabi ang gabos na partidaryos, amigos asin amigas ni Remus Eming Barbacena na siya binawian na nin buhay mantangan sa iyang bangkay nakapatiyente sa St. Peter Memorial Home, Bugtong, Legazpi City. Ang lubong gigibuhon po sa October 11, 2021, aldaw nin Lunes. Alas 10 po yan yung pagkaaga. Pagkatapos kang banal na misa sa Pristine Chapel, Bugtong, Legazpi City. Ang nagpapaisip po si Ate Mariel Barbacena as in ang bilog na familia. Opo. Condolence po sa bilog na familia Barbacena. Yes, our deepest condolences para sa pamilya Barbacena. Partner, ano sa iling mo daw kung an sa tuyang palibot pagpuon sa laog kan harong pagluwas mo sa sala Mhm. sa balkon sa ano po kini sa natad Natad. Okay. pagluwas mo sa natad sa gate kan arong nindo kung may gate pasiring sa tinampo pasiring sa kung sain ka maduman malinig maayos asin daing mga unnecessary unnecessary thing ano daw kung karong aldaw magmata kita na ang gabos na bagay nasa tamang ayos. Yes. Di ba ayos na ayos? Oo. Warang problema kung baga partner, di ba? Walang mga kaulangan. Correct. Di ba Kuya Manny? Pag mata mo sarong aldaw magimata po kita mga tugang magigimata kita one day na maayos ang gabos. Sisay daw makakatabang sa tuya. Sabi, sisay Kuya Manny? Politiko? Di ba? Pagluwas ta, pag matata one day, gabos na bagay, nasa ayos. So mga auto, nasa tamang parking space. Mhm. So mga basura, nasa tamang tapukan. So mga tao nag-aagi sa tamang agihan. Diba? What a beautiful world. Magayunon kuta na pag-isip-isipon iyan mga tugang. Diba? Correct. Magayunon. Dawa kita na kita pwede mag-agi sa mga agihan na pigbabawal. No jaywalking. No littering. Diba? No loitering. Oo. Gabos na bagay as in partner nasa ayos.
ang sarong punto dyan, partner, gabos kita, igwaning disiplina. Pangarap iyan kan gabos. Pangarap kan gabos na tao, maski bako Pilipino, maski ibang lahi, iyan ang pangarap ninda. Iyan ang pinagigibo po sa ibang bansa. Sa ibang bansa, mahiling mo, Kuya Manny, organisado ang gabos. Organized. Dahil ka talaga pwede pag-abot sa pagpadalagan pa sa naki-auto, Oo. may limit. Correct. Mhm. Pag-abot sa pag-parking ki-auto, may limit. Yes. Pag-abot sa rules and regulations sa palibot, nag-uutob ang mga tao. Oo. So pag-arog kayan, partner, magayon ko ta ang magiging dalagan kang hiro kang tao sa palibot. Daing mga kaulangan, organisado, and igwaning disiplina. Beautiful world. Yes. Diba? Diba? Paano ta daw iyan makukuha? Mhm. Paano ta iyan, sabi nga ni sa Tagalog, paano ta makakamit Oo. ang satuya na inaasam-asam na kaayusan, Mhm. asin kalinigan kan satuyang palibot? Yes. Good. Tapos ano ang makukuha ta? Kung maayos, malinig ang satuya na palibot, ano ang advantage kaayan sa satuya? Ano ang makukuha ta bilang sarong Filipino citizen kung one day ang Pilipinas maging arog kaayan ka organisado? Oo. Diba? Ano? Natatanag papangarap kita ki arog ka na bagay kung dahil man nga sa nakitang makukuha. Ano do ang makukuha ta? Mhm. So iyan ang satuya na tema nguyan na pagkahapon. Yes. Pag-uurlay-ulayan ta iyan, kay banan po si Sir Andy Marbella. Siya ang pamayo kang Task Force Kaayusan at Kalinisan digdi sa Legazpi City. Alagad, brownout palan, partner. Ano Day do kita kung makalog ito sa Zoom? Day kita. Magkaurong pa sana kami kasuba ako. Iyan man. Phone patch? Oo. Oo, kaso wala akong numero niya. Iyan man ang sana. Magkaurong kaya kami kasubang excited na siya mag-Zoom. Day kid Pag mata ko, generator brand duman out. sa ano? Day kid generator duman sa. Yan sana. Mari puma-commercial muna kita. Sige. Tapaad lamang makontakta. Kuya Manny. Diba? Commercial lang ta mo na. Commercial lang ta mo na, Kuya Manny. Yes. Sige. Madiskarte kita. Okay, sige. Oras sa bilog na Pilipinas, alas 2:22. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay! Haling Edgelines Pili Products! May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa! Igwapa nga ni Sindanin Pili Tart, santan, asin pastillas. Edgelines Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo, na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. O hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Serbisyo publiko mo na kita mga tugang. Tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray ang mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian po ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City noong February 18, 2016. Na kinalaunan ay kanyang voluntaryong ipinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa po noong March 4, 2016. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin si Victoria C. Tagum o si Leia A. Daet o kaya ay tumawag sa mobile number 0919-586-6602. Sige. Okay. Sa mga magurang po, again, to Miss or Mrs. Geraldine Ortega and Wilbert Ray, ini po ang mga magurang na Christian Ortega, pakimangno hapo nindo tabi so aki nayaon tabi sa DSWD RSCC na si Siligao City. Pakihanap po si Ma'am Victoria Tagum o si Ma'am Leia Daet. Alright? Okay. Sige.
Sige. Hello muna kay Joseph Nares watching sa Ginubatan. Si Emilia Dalit Badillo, ang disiplina, kaayusan at kalinigan nagpupuon po yan sa laog kang harong. Pag nagluwas ka sa harong o sa ka man magduman, dara mo ang ugali na iyan. Tama ka po dyan, Ma'am Emilia. Correct, check. Ayo po. Si Sir Riddle watching, Enriquez, Ricky Echalas, Virgilio Masinas, good afternoon po. Edwin Coelia, and si Tin Anaban. Sain po ang sa indong lokasyon and kamusta po kamo? Ko. Where are you now? Totoo itong sinabi ni Ma'am Emilia Oo. na ang disiplina, kaayusan, asin kalinigan, nagpupuon po iyan sa laog kan harong. Correct. Kung maluwas kita, Mhm. dara-darata po iyan. Diba? Iyo. So araw ka sa Oo. bagong pinag-i-imagine ta partner na ang pagluwas ta pagmatata. Sa laog kan harong, everything yaon sa indang tama na kaaganan, Oo. sabi nga ni maayos, asin malinig. Pagluwas ta kay harong, pareho ang mahihiling ta. Sabi nga ni, what a beautiful world. Oo, kumbaga partner, kung ano ka palan sa laog kang harong, mina-reflect partner sa imo. Sa hiro mo man sa luwas. Mhm. Tama. Dara-dara ta yan Dara-dara pasiring sa talaga. luwas. Oo. No? So what if every individual, gabos na tao, arog ka yan? Oo, malinig and may disiplina talaga. Oo, mas mamamatean ta ini partner ngunya na panahoning kumbaga season partner kang paglaog kang bagyo o ano man na kalamidad. Minsan talagang nasasalbar kita partner sa ano man na maraot na epekto ka ini. Kung ang satuyang mga gamit, ang satuyang palibot, di masyadong baralanggado o organisado kita, Mhm. di ba? So, alat-alaton ta si Sir Andy, hunya na pagkahapon, Oo. naghahanap pa daning signal. Yes. Bata ang ano man, sa telcos partner, pag brand out, maluwi ang signal. Ay nako. Sinabi mo pa. Yun na, sige. Data na partner para pahaluyong pa, mga kaibata via Zoom, ang pamayokang Task Force Kaayusan at Kalinisan sa Legazpi City, Sir Andy Marbella. Good afternoon, Sir Andy. Welcome sa programang Usapang Pamilya with Jan and Kuya A. Okay po. Good afternoon po, Kuya A and Ma'am Jenny Balyaran. Okay, Saka so, po, boss na nakahiling si Satoya. yes. Good afternoon po. Maray na hapon po, Sir Andy. Pasensya na, aram ko brown out. Brown out po dyan sa indungon yan? Recording in progress. Kung po kay man masyado ano ta? Dayman, okay man po, okay man. sir. Apo. Mm-mm. Apo. Sige, pinag-oorulayan ta po kaya digdi Sir Andy, ini manugod sa kaayusan, asin kalinigan kan sa tuya na palibot. Sa iding po nindo, ano po ang kahalagahan na tapo kaipuhan ta kan maayos asin malinig na palibot? Iyan po, pagayon po kan sa tuyang kahaputan, yan ta po baga pigbabase ang sa tuyang trabaho. Mhm. Ang lang po baga, nakulunan po digdi ang mga nga mararagbarag po mga obstruction. Mhm. Okay. Ano po, kantay pa kami nagigibo ka itinday pa nag-create ang lokal na gobyerno kaya ng Task Force Kalinigan, Kaayusan, Kalikasan at Negosyo. Mhm. So nahihiling po kan sa tuyang alkalde na kang dai po inipigmok na I think siguro po iniginibo kang April 12, 2012 po. So Mhm. may tuloy na po ini. Kaso lang po baga, puro kontinuara ng sa tuyang kapalibutan. Mhm. Oo. Medyo data po ito na kukunyan ta. Kadaklan po baga na kababayan ta, manungod ta, especially amigo ta. Mhm. So, pag-create po kay ni Mayor, okay na, sige, magayon so resulta. Pero day pa po nakukontento sa tawo. Mhm. Pag po ni Presidente Duterte kang State of the Nation niya, duman po kuminusugon sa tuyang armas. Mhm. Po sa barangay, nakiaram na. Mhm. Enot po baga, kagayon po, napakasalinggaya, ang kapalibutan, kunyan po, malinig, Mhm. tapos po, may kaayusan. Mhm. So siguro po, dahil naman kita nagpatumpi-tumpi,
Alos po ginibo ta inay mas ngani po nasa tahaw kita kang uran, init. So dito po inipigedma kasi po baga gusto ta talaga mapakiraining siyudad ng Legazpi na dakulong po ang nagdadayo na dakul po sindang nahihiling na mararamdarag po na subasun. Kung ano pa man po baga sa mga tindahan po, magayonon sa tindahan sa laog, alagad po ang luwas ninda, yaring mga talipapa. So ito po tabi ang mga object na pigharalik na duman. Okay. Sir Andy, ngunya na panahon ng pandemya, lalo naman ngunya na panahon naman po ng taguran, ano ang kaipuhan tang gibuhon sa lado ng kalinigan? Number one po baga ta, syempre po baga, ngunyan may mga nag-aarabot po bagang mga kalamidad. Ano po, ang Task Force Kalinigan po, naugmaho na yaon po ang CDRRM mo, ang PNP, ang Bureau of Fire, PSO, and lalong-lalo na po, nakulaon na naitabang kan syudad. Nayaon na po ang 911. Nasunod po sa mga barangay captains na sa 1 to 70, hindi na po ang nag-a-upload sa inda para po makapag-rescue ining mga nabanggit pong grupo mi. So, nakulaon po ang ano ta dyan, na siyempre po tabi, baga gusto ta, zero casualties kita, papadaguson ta po yan digdi sa siyudad kan Legazpi. Naabot ta pong madanyaran. Dahil bali po kita, halimbawa ngaya madanyaran, dahil manlugod, basta po ang sa tuyang mga kababayan, ligtas sinda sa mga maabot ng mga sakuna. Okay. Sir Andy, gurano po makakatabang sa satuyang palibot, ining pinag-aapod niya to na disiplina sa sadiri. What if... Opo. Ang pagpaliwanag po, kada kulunong po ang nakakasabot, marauton man po bang itaram tadigdi, pero yaw naman sa nakita, na minsan po, wala sindang disiplina. Pero po, hindi po ang satuyang papadalaganon digdi sa satuya sa Legazpi. Nakulaon po ang iuswag ta, kasi po ini ang kulang ta, ini po ang nahihiling tadigdi, na talagang, minsan po ako mani, nagkukulang man kayan, iamin ta. Pero kung may disiplina po, ang lambang saro, siguro dahil kita po maaarog kayo ini. Dahil nakaipuan dyan ng public safety, dahil nakaipuan ng task force, so sa kapulisan lang po, sa peace and order. Okay. Yan lang bagang nagkukulang sa po. Sana naman, ang ano ta dyan, tapirmi po kita nasa tinampo, pairalon ta po ang disiplina. Ano meron pong pamanayang kan sa tuyang mamagurang, pag-igwa po kita kayan, maski magsaing kita, arayo kita po sa peligro. Opo. Kung sa hiling nindo, Sir Andy, dipisil o saro sa problema ang kawaran ng disiplina sa lambang saro, saan dapat ini magpuon sa hiling mo po? Primero po, gariman sa nakita nagpupuon po sa pag-eskwela ta. Bago po baga kita ma-eskwela po, number one po, yan mo nasa pamilya. Papasunod po yan kita ma. Nakadipisil tabi, Madam, pinaraman ta na, okay, aalion, ang pagalit ta, ibabalik na. So, yan po ang pigasabi ka ng disiplina. So, nawawara po dyan. Sana naman, ang ano ko digdi sa satuyang mga kababayan, nasabi ko, ining pag-road clearing, ino pong satuyang pagpapalinig, dahil po ining natatapos. Maski po yaonan Andy Marbella, dahil po ining katapusan, ma'am. Kaya napakapagal ka ini. Giri po kita, ma'am, so naglilinig sa harong, siguro po naobserbanta, no? Nasa modan ka, taon-taon may alpong na naman. Sana naman po, sabi nga ni Sir Henry, dahil na ganyan ni madakulang takong ini. Dahil ka nadama taba, sir. Okay. Sir Andy, sa mo pong trabaho ngunyan, ano po ang pinakamakulog sa payo? Ano pong pinaka nagpaparapakulog sa payo mo? Sa ngunyan tabi, baga, medyo na bawas-basa na po. Yan ano, dahil nga lumaki ni Presidente, nagabos po bagang mga naka-obstruct yan, gabos na nagagamit yan pang personal nila sa tinampong, mag-auto, gabos po sa mga kulungan kay Ayam, nagabos na mga hayop, yaraon dyan, sa mga nagabaralan kay Kama, ay nakipag-cooperar po ito dahil po sa tabang kayo ng 70 barangay. Kaya nakulaon man po ang ano tanong niya. So, pigap-prepararanta po mo niyan, baga ma'am, hindi na naman na maabot na peak season. Ngayon na naman po yan, mabirisita sa kampusan to. Siyempre po, may pandemya kita, na dapat daliun ta naman. Ngayon na naman po ang disiplina. Kung wala pong tao, kung nuarin kita dyan tinugutang kang I-80 digdi sa Bicol, membro man kita digdi sa Legazpi, ispes na po kita, dahil na po kita magparapaki sa bayan.
Dito na po pag ugali o na naiiling kita kantawong nagadyan kita. Okay lang na maganyan nagsusulo kita para dahil kita makakuan lang. Lalong-lalo na bagang nyan ma'am, nagdadakol nag-English po kita. So kapag ma'am, naiiling kan sitwasyon, tapos kita dyan sa mga facilities, kita mismo nga ni tabi, abo magparahiling kayan eh. Naman nag-lang na yan, takadipisil po. Na maaramang kung noaringan matatapos. Okay. Sir Andy, kung maukudan po kan lambang saro ang tamang disiplina sa sadiri, sa iling po nindo, ano po ang mangyayari sa satuyang komunidad? Dakulaon tabi sa orang pagbabago ka ni. Sigurado po. Kasi syempre po, so bawal dahil nanindi diyang gigibuhon. Ano po, kung anong pigapasunod kan sa tuyang gobyerno, susundo ninda, lalong magayonon po. So kagayon po kang dapat nagsusunod. Takadipisil po sir, kung naiiling mo po baga na obserbahan mo dito sa luwas, na talagang maapod sa moya, sir, sabi niya Druman, talagang grabe. Ang ating kaining tula-tula, dahil na kami nakakaagi, lalong-lalaw na nga pag rush hour. Kasi yung mga parada ninda, mga tinda ninda, nasa sidewalk. So magpapasang po bagang maaano yan sa tuya, na pag-alik ta, malinig, pag balik ta naman, pag-apod, yun na naman yan. So, napapagal po kita kang araw ka na sitwasyon. Kaya baga sir, sabi ko, minsan, ang sendong lingkod mabuot, maski ko po kita naka-apprehend kay mga sa will lang, pag maray po yung makiulay, wala po kitang pigtataong pinalidad dyan. Alagad kung puro permi iyan, talagang pipatawan na po sindakan sa ilang magkano. Baga magiging free-flowing na lang ang gabos pagka talagang disiplinado ang gabos na tao. No? Paano ka, sir? Dahil ka ng trabaho kaya. Mas magayon po, indot na indot, dahil nakita mainitan, dahil nakita kaiwal. Kasabi ko nga ni ma'am, kasabi ko nga ni, digdi sa mga staff ko, sir nga, araw-araw yan nakikiiwal. So, iyan, taxpayer, dahil ta pwede sinda pagdagitan. Ang sa inda, paliwanagan. Inyo po baga. Okay, ano po Sir Andy ang mensahe mo sa lambang miyembro kang pamilya, lalo na po sa mga Ligaspeño, lalo na sa ultimong assessment baga ka ito kang DILG 96.34% ang syudad pag-abot sa road clearing efforts. How about po ngunya na sa presenteng kamugtakan ta, ano po ang mensahe mo sa inda? Ay, okay po. Lalong-lalo na po tabi ining may mga tindahan po, tas siguro tabi baga may mga city ordinance kita kayan, ang mga business permit po, kan individual na mga nagninegosyo, kay pon mangilen tabi, may basahon ni Luan sa likod kayan, may pandok ni Mayor. Kayan po tabi, may mga reminder diyan na ang display po, bawal sa luwas, ang mga karatula, bawal sa luwas, gabos po na mga kurokarito ninda, bawal po yan sa luwas. Lalong-lalo na po ini kung may nagatirindang alak dyan, ang lighter, ang sigarilyo, bawal po magbakal ang minority. So sana naman tabi, dahil na kita para karaag dyan kansa tabi ma'am na mga tinda kasi aram naman sa naninda yan. Dahil na sino makipag-kumpara din sa kataning ninda, may ibig sila na nagluluwas. Kamu po tabi nakakasabot, kamu na po tabi dapat na maging role model yan or model. Okay, day na po kami ning kahaputan Sir Andy, unless may dagdag ka pa, go ahead po. Okay po tabi, ngunyan tabi baga ma'am, answer, pipaano ko lang tabi sa Indo na kita po bukas ang satuyang pagserbisyo sa Indo, siguro tabi aram na ninda, pikupulas ko man sa mga television or sa gabos po, sa mga kapitan nindo, ang sa kuyang number po. Pag daimi po yan nakakaya, sabi ko nga ni tabi bagaya o namin sa moyang police, ang 911, ang PFO, at saka po ang CDRRM. Yan po tabi ang sa tuyang katabang. Dahil po kamo magduwa-duwang mag-apod kung ano man pong rimalaso, kung ano man po ang yaon na nakakunyang sa Indo. Kaya po, 24 hours, maserbi po, maserbi kami. Iyon man lang tabi. Ang agad ko po, magsunod magalan tabi kita sa standard health protocols. Ngayon magalan ma'am, so para tinanggal ko ma'am Iyo. Pag solo man baga sir, okay man. Okay lang.
Okay. Kaya nga, sa Subago, pinali ko po sukatanin ko. Tangan niya ako, mali ako kay Face Mas. mask. Mm-mm. Opo. Okay. Po. Yung sinasabihan, and God bless po, Ligaspi. Apo. Lalo na sa maabot na perilian, sana naman, dahil kita magparairiwal, tabako tayan problema. Okay. Mhm. Sige. Sir, last question, Sir Tabe. May pahabol. Oo, may pahabol. Sa scale na 1 to 10, Okay. ano mo po i-rate ang mga Ligaspeño pag-abot sa disiplina? 10 Siguro po ang po, pinakahalangkaw. siguro po tabi ngunyan, pwedeng araw na ka ng sa pigtaramo po yan. Siyempre, kadakla na po talagang nagsusunod na. Mhm. So, masasabi ko lang tabi, baga, na sa inda, na dapat ang disiplina po nun sa satuyang pamilya bago kita maglawas. Tayo man sana po ang armas na. Sabi ko nga ni Ma'am Jen, Sir, na wala man sa kuyang pigmana, wala man na yaman na pigtaos ako, kundi so disiplina kan sa kuyang manggurang. Kaya po ini man so bala, tamang-tama man si Merosal, sa tuyang alkalde, na sa kuya ini itinao po. Talagang nagamay ko. Sabi ko, kung wala na siguro si Andy Marbella, sa masunod, di man ako nag-compare kaan, ma'am. Okay. Bahala na sila. Basta Sige. sa trabaho, Oo. sabi ko, maski nga ni bako ng duty ta, ipakiaraman ta pa po yan. Yes. Sa Mhm. servisyo po. Opo, para sa serbisyo sa satuyang publiko, 'di ba? Okay, salamat po Sir Andy Marbella and sa bilog pong miyembro o pwersa kang Task Force Kaayusan at Kalinisan sa Legazpi City. Mabalos po. Salamat, Sir Andy. Thank you so much. Mga Okay. tugang si Sir Andy Marbella. Sa mga aldaw, sa Okay. otro tamahiling si Sir Andy. Magtaba na talaga si Sir Andy. Tayo ang nagiging, bako, ano yan, Oo, partner? yes. Bako, karaw-karaw ang trabaho ni Sir Andy. Mapagal, Oo. stressful, lalo na kung talagang nakatoka sa imo ang gabat kang responsibilidad, partner. di ba? Correct. Isipon mo ini. Kung paano kita ma-approach kita na sala, Yes. Di ba? oo. mapagalon baga partner, no, mapagalon para tiino, Correct. Di ba? oo. kung para tiinuhon kita, mapagalon magtiino ta. Yes. Data aram kung ano ang magiging response Oo. kan sarong tawo na titiinuhon ta na, uy, sala tabi ang gibo mo, Oo. uy, bawal tabi dyan, Oo. uy, sobra ka na sa oras, uy, ano na po iyan, pigigibo mo. Oo. Di ba? Igwa kaya talaga partner baga kitao na kapag natiino mo mas madunong pa sa imo, 'di ba? Pag natiino mo, Mm-mm. dagit. Oo. Pag pinabayaan mo, abusado. Yes. Kaya sabi nga ni, Dahil nakitang padumanan. oo. Okay. Kaya nga ni, sabi nga ni, ang disiplina man giraray sa pagmantinir, kang kaayusan and kalinigan na sa tuyang palibot, sa laog man giraray po kang pamilya. Correct. Sa Laogan Pamilya magpuon, so mga nanay, tatay, tayo po ay responsable sa pagtuturo ng tamang disiplina sa ating mga anak. Yes. Para paglaki nila, Mm-mm. magkakaroon pa rin tayo ng maayos at magandang mundo. Correct. Diba? Future. Magayon na futuro para sa mga kaagian. Okay, para sa satuyang ano ang baago, nakailing ka na partner kay baagong Encantadia Team Cake para sa sculptured figure category. Bako doon makatakot. Masino kita kaiyan. Ilingon ta kung In- masino ka mananggad. Baloon ta, sige. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Sarong Encantadia Team Cake ang gibo kan sarong shop sa Bulacan. Gibo ini kang cake artist na si Madeline Lopez Madagan. Katuwangan sa iyang agom na cake baker, dakol na sindan na nagibong cake na may magagarbong dekorasyon hasta sa makapagpatindog sindanin sa diring home-based business. Sa iyang pahaya, ginibo niya ang Encantadia Team Cake na ini para sa sarong International Online Cake Competition na may kategorya na Sculptured Figure category. Naisip niya na gibuhong Encantadia characters na sinda Imaw, asin apat na sangre na sinda Perena, Amihan, Alena, asin Danaya, tanganing maibida ang Philippine Fantasy Series sa International Cake Competition. May sharing pala ka to, partner. International Cake Competition. Yes.
Avisala Eshma. Di ko yan aram. Di ko yan aram. Yes. Anong gusto Kuya sabihin? Man Aram. Anong gusto sabihin daga to? Abishala Esma. Salamat. Salamat. Oh. Una ko, domo arigato. I love you. So yun ini ang ma-representar partner Yes. sa ano iyan, ma-representar sa Pilipinas Okay. pag-abot sa Online cake competition. online Cake. cake competition. Yes, sa mga partner. mga only in the Philippines man ang gali yan, ano? Tama, oo. Di ba? Diba? Na ano man sa nadigdi ang mga mang iba-ibang fantaserye na tatadaita ibida partner. Correct. Ang mas sikat digdi sa tuya sa Pilipinas. Tanganing mas mamid bidan man partner sa iba pang lugares kan bilog na kinaaban. Di ba? Yun. Sige. Gusto ko man, pag birthday ko, Oo, regaluhan yan mo ako kaiyan sige. na Philippine fantasy cake Correct. na yan. Sige ta. Madisponer ka ta. Ay, guro na iling suka pando ko. Sige Okay, po, so yun po yan po ang Ano ang bago? Sa mga fans mo dyan, partner, igwa ka dyan kifan. Oo. Si Tin Anaban, good afternoon po sa imo. Sabi ni 434, okay, hain na ito. Si 434, good afternoon po sa Indong Dowa. Pabati man kami digdi sa Barangay Bitaano Kang Ligaspi. Sabi man digdi ni Architect Lawrence, Jenny patugtog lamang kamo Christmas song. Okay. Partner, ano? Nag-request kay pang Christmas song. Okay. But anyway, Sige. pagka one of these days, Oo, pag-araninan Christmas, Halloween mo na kita. Mahalugin mo na yan. Sige lang, good. Okay? Sige. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. From Jim Rohn. Ang disiplina Disiplina. yudaan tulay or dalan pasiring sa satuya na mga goals in life Oo. and accomplishments. Sa kung Iyo. gusto tang maakomplisar ang satuya na mga pangarap sa buhay, ang gusto tang mangyari sa buhay, ang satuyang pinag-aapod na pinagmamaawot ta sa buhay. Okay. We should have discipline in life. Yes. Dapat disiplinado kita. Disiplinado kita. Takon day kitang disiplina, nako, day pa kita sa 1/4 kan sa tuya na goals or accomplishment, sana takdag na kita. Oo. Kaya baga partner, pag saro sana baga sa maski sa laog kang pamilya ang daining disiplina, haros apektado gabos, di ba? Ay, totoo. Sa limang magturugang may sarong pasaway, uyan ang so pamilyang pasaway. Di ba? Di nauubos. Kaya mas magayon kung talagang nagkakasararo para pag naging successful, sararo man partner so kaugmahan. Di ba? Correct. Okay. Sige. Hello muna kay Frodelina Blando Castro, si Donald Palabrica, nakatutok man, Marivic Gun, and Johnny Chan. Good afternoon po sa Indo and sa iba pa na nakatutok digdi. Okay, sisi ini partner. Okay. Ano da? Gari, pangaran mo ito eh. Si Emilia Dalitbaldo, si Grace Nilo Gutierrez, and Sara Nio. Good afternoon. Maray na pagkahapon. Salamat sa mga nagantabay. Yes, oo. Si Ian Plopeño. Siya ito. Di ka na basta may concern siya eh. Pero sige po. I-check ta po giraray sa APEC, okay? I-forward ta po giraray sa concern mo. So anyway, yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldaw ni Biyernes. Nakaibata sa lado technical si Kuya Manny Totanya, si Ringman Alden Richard. Ako po, si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyeran Mabalos sa indong pagantabay. Happy weekend. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo,
Dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang na agapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot.
irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan, baguhan sa mong paglaom, asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong, asin mapundo kang pag-ulakit kay ning helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli keso Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 3:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakatalaan na magbilog nin Advisory and Department of Labor and Employment may kinaraman sa rekomendasyon na magpautob nin mas maigpit sa mga empleyadong pang bakunado kontra sa COVID-19. Iniyan sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na igwang magayon na punto ang nasabing suwestyon, lalo na tapara ini sa interes asin kaligtasan kan gabos. Alagad kay puhan ining pag-adalan marhay dahil posibleng magkaigwan ng diskriminasyon sa mga pang bakunadong individual. Apera kay ni, sinabi ni Bello na pwede man i-rekomendar sa presidente na magamit kay ni ang sa iyang emergency powers para obligaro na magpabakuna, pero kay puhan i-konsiderar kung igwang sufisyenteng supply nin bakuna ang nasyon. Mantang nakatalaan na magpaapod nin tripartite meeting si Bello kay banan grupo nin mga obrero manong sa rekomendasyon na ini. Yan ang pang alas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas